Governu liuhusi Konsellu Ministru delibera hodi dezigna Ministériu Administrasaun Estatál atu toma responsabilidade ba koordenasaun ho Konferénsia Episkopál Timorense. Organiza serimónia omenajen ikus ba Sua Santidade Papa Francisco. Kuarta-feira ne'e, Vise-Ministru Asuntu Parlamentár, Adérito Hugo da Costa hateten, governu koordena ho Bispu Dioseze Baucau, Maliana no Dili, halo preparasaun iha Arsebispu ninia rezidénsia, liuliu iha estátua Nossa Senhora Imaculada da Conceição Lecidere nian, nune'e mós iha Tasitolu, iha altár santu ne'ebé Papa Francisco hala'o misa bainhira mai vizita Timor-Leste. Preparasaun ida-ne'e atu fasilita sarani sira ho voluntariamente bele espresa sira-nia sentimentu tristeza ba Amu Papa nia mate. Hafoin Amu Papa nia mate iha loron 21 fulan Abríl ne'e, hahú kedas iha loron 22 no ohin loron no sei kontinua durante lutu nasionál, sarani sira bele konsentra iha Lecidere hodi hasa'e orasaun. Nune'e mós husi parte governu sei hala'o vizita ofisiál presta omenajen iha altár santu Tasitolu. Daudaun ne'e governu hamutuk ho dioseze sira halo preparasaun ba misa iha Tasitolu, tanba misa ne'e rasik sei hahú iha tuku 4 loraik to'o remata, depois kontinua asiste transmisaun direta ba prosesu fúnebre Papa Francisco nian iha loron sábadu agora. Governu koordena bispu tolu, dioseze tolu, no iha territóriu nasionál tomak, hodi preparativu ba preparasaun iha arsebispu ninia rezidénsia, iha estátua Nossa Senhora iha Lecidere nian, i mós koordena hela ho Ministru Administrasaun Estatál, koordena hela espasu ida, palku Tasitolu nian, ne'ebé ke Sua Eminénsia Papa Francisco selebra misa kuandu nia vizita mai Timor. Organiza, fasilita sarani sira, ne'ebé ke voluntariamente espresa sira-nia sentimentu tristeza ba Amu Papa Francisco ninia mate. Siap. Orasaun durante ne'e sei konsentra hela iha Lecidere, iha loron rua, horisehik ne'e ba vizita ofisiál, asina livru, ohin mós kontinua vizita ofisiál ne'e, i komesa aban ne'e ba loke ba públiku, hodi nune'e de'it lori to'o sábadu, misa sei halo iha 4 horas. Iha Tasitolu, i agora nune'e, desde horisehik, provérbiu, Ministériu Estatál, lidera ho señór Ministru Administrasaun Estatál ho ninia ekipa, fó asisténsia ba prezensa sarani sira-ne'e, i mós hadi'a espasu ne'ebá ne'e, para depois preparativu sira ba misa sábadu. I misa ne'e tuku 4, i tansá mak ita halo tuku 4, tanba tuku 5 ne'e oras tuku 10 iha Vatikanu, ne'ebé ke prosesu fúnebre Papa nian hahú, entaun iha ne'ebá tuku 10 kalan, ita iha ne'e 5 horas loke. Entaun tanba ne'e mak planeia, porque ora ne'e komisaun organizadora, parte governu, hamutuk ho dioseze tolu ne'e hotu, koordena hela, oinsá konsentrasaun preparativu sira ba misa ne'e nian. Misa hahú iha 4 horas, i ho kálkulu katak 4 horas ne'e to'o 5 horas hotu, tama kedas ona ba ita asiste de'it transmisaun direta prosesu fúnebre iha Vatikanu. Entaun agora de'it reuniaun hamutuk ho Bispu Baucau, mak sei hanesan selebrante ba misa fúnebre, akompañamentu fúnebre nian iha Tasitolu, dia 5, tanba arsebispu agora daudaun ne'e iha dalan ba Vatikanu. Misa refere sei prezide husi Bispu Dioseze Baucau, Dom Leandro Maria Alves, hodi akompaña serimónia fúnebre Papa nian iha Tasitolu. Kona-ba partisipasaun sarani sira husi dioseze tolu iha misa refere, nia parte seidauk bele fó sai, tanba daudaun ne'e komisaun organizadora sei halo hela enkontru ho Bispu Dioseze Baucau. Reportajen Beatriz Belo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.